Ni temalen jagi ato, anogoshi tujen ato, sarasadem mani ato, kibur ni ajungketangma, kibur ni ajungketangma, kotak li nung tamang agi, iba dang tet mapa li nung, kü tetsünga jemudakjang, kong tera ta tetsübu lir, kü mulungi magizüker, kari yangji li nü yongbo, kü nükjidong o kotak li, kibur ni ajungketangma, kotak li nung tamang agi, iba dang tet mapa li nung, kü tetsünga jemudakjang, ni temalen jagi tuner, kotak sangwa jini nguner, kotak mangu tashi mepir, kibur kotaki aniang, kibur ni ajungketangma, kotak li nung tamang agi, iba dang tet mapa li nung, kü tetsünga jemudakjang. Temeim amangba purtem, Tsüngremer maongka tulu asoshi asenoki maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngrem o ka angatsü asoshi, Tsüngrem o ka jembitsü asoshi, Tsüngremi ano asenok nem mapang tajung bener arutsüogo, Tsüngrem tenüng maneni sangdi, kechiaser pa tajung lir. Ni taonung asenok den azüngtsü shimtetba lai, tejen rongnung ka asenok ajaki metetba laishiba tukong ka, Tenüngsang Ken 23. Aser ni asenok den yamai azünger. Kibuba kü sanüker, ni kecha ya manüngtsü, pai ni rem lanur rongnung mejangdaktsür, pai ni tzü tasüngtet anasai anir, pai kü nela süngzükdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung pa nüng atema anir. Hao, ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür, nai kü tsükchir jakdang, kü madang chiyongtsü langpang renemtsür, nai kü kolak nung tutsü mezütsür, kü marok mushia lir, atangji tajung aser taoji kü arishi tepiyong kü sülen anidaktsü, aser ni Kibuba kidang teti alitsü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Tenüngsang Ken 23. Asenok asoshi tanela nung tasaitsü, tanela nung tashi agütsüba tapu ka lir. Aser iba tenüngsang ken züluri asenok mulung tashidaktsütsü asoshi, asenok tamang nung tasaitsü asoshi, iba laishiba tukongtem yagi asenok den jembir. Aori quarantine ka Dimapur Government College nung lapokogo, aser iba lapokba nunga parnok asoshi anogoshia teinyaktsütem, koibaji nung saktsü, aser kodang mejangtsü, kodang süngwa jemtsü, iba indangji routine ji yanglur parnok nem nisung shia nem agütsü. Aser iba tesülenji onoki laishiba tukong agitetbaji tenüngsang ken 23 ya liasü. Hao iba yabo parnok ajak asoshi English nung dang zülur onoki agütsü. Saka tenüngsang ken 23 parnok den Tsüngrem lir, Tsüngremi kümzüktsü, Tsüngrem asenok den lir ta parnok den jembitsü asoshi, anepdang aonung shia sarasadema mapang nung onoki iba laishiba tukong ya külemi longjemer sa azüng. Aser ni amanger onok ajak iba jagi kanga dang temoatsüsa Tsüngrem leniba onoki ajangshiogo, Tsüngrem temoatsü, Tsüngrem tekümzükba ajangshiogo. Israel nunger dang asüngdangra bangla, san anükba, iba indangji tesüngmangtsü, tanganütsü, aser temoatsü tali angutsüsa Israel nungertemi san anükba indangji shiteter. Ozü metemer ka, Australia nunger ka, Mark Wilson ta ser, Tsüngrem tenzüker tajung ka lir. Israel nunger amaji Australia nunga parnok ya san anükba, aser san nükertemji pulua angur. Saka Australia lima nungbo kodang san nüktir parnoki azü ya training tajung agütsür. Aser azü nemji anishidakja, azü denji mintepa külemi parnoki san ya anüker ta parnoki shia liasü. Anungji kodang timtem ajurudir, kodang lendong ajurudir, azü jagi asangtsü, aser azü den aliba kibur san nüker jagi lendong ka lir ta meteta yakta nepalutsü ta Australia nung san nükertemi yamaji inyaka arur. Israel nunger san nükba yimyabo yamaji masü. David Israel nunger ka, aser pai metetba parnoki inyakba san nüker ka yimyaji, Australia nungeri tang benshiba san nükba yimyaji masü. Kodang tesangwa mapang, kodang anü adoktir, kodang anogo tenzüka aotir, san nükeri san jakdang aotsü, aser san telok jagi san nükerji repranga jajatsü. Pai ola adoktsü, aser pa ola osü jagi karatsü asüng, lendong lir asüng, atatsü asüng, anentsü item ajakji, pa ola osü jagi san nükba olaji anga santem jagi pa sülen jajatsü. Saka kodang amang arudir, kodang mangsema kümdir, kodang sanji angutsüsa mokoki küma aodir, iba mapang nungjibo san nükba ya tiyongtsü jagi arutsü. San lokti nungji pa tiyongtsü jagi purua dang tiyongi aitsü. Aser pa san lokti tiyongtsüba jagi yir külen, ilen ya pai angur, ilen ya pai angur, tejaklena pai angur, tesülena pai angur ta san ajakji awabangtsüsa, pa anasa par santemji meketbangtsüsa, pa tiyongba jagi aitsü, aser aonung kodang jajadir, yamaji pai ola agüja santemji pa tenük agi mungwaka pai angashitsüsa, ane palua sanji yamaji Israel nungertemi ane palua aru. Anungji santemi san nükerji ni anasa lir ta iba jagi metet. Tukong 4 tao nung azüngba nungji mara, hao ni tasü amang ayongküm ajangaka, ni kecha lendong metsübutsü ta shia angutsü. Kechiaser na kü den lir. Ni amang nung, tamang lenmang nung jajaka, ni metsübutsü kechiaser san nüker ni anasa lir. Mezüngbuba, ni nenok dang shiner. Kibuba kü san nüker, iba ya kanga personal ka lir. Iba ya lokti indang masü saka pa ya jangshiba ka indang. Iba yabo personal relationship ka, pai express asüba, pai experience asüba, pai ajangshiba, aser pai metetba indang kuli asüba lir. Tukong ka nung repranga bangla, Kibuba kü sanüker. Iba yagi santem taküm nung tepela arudaktsür. Tukong 6 repranga bangla, teti tatem makai alitsüba indang. Iba sanükba kübok teti tatem makai litettsüba indang tashi ka agütsür. Iba laishiba tukongtem yagi tuyur, Tsüngrem asenok den aliba, Tsüngrem asenok mulungjang nung aliba, Tsüngrem asenok jakdang jajaba, asenok meketa Tsüngrem tashi aliba, Tsüngrem asenok den teti jajayonga, liyonga aoba indang. Historically, otsü indang asenok ya angati süra bangla, iba Tenüngsang Ken 23 ya, David chubai Tsüngrem dak temulung lemteta, David chubai Tsüngremji pa sanüker ka ama, tesangwa nunga, amang mapang tia tamajungba nunga, Tsüngrem ka den lir ta shitetba history, otsü pa dak atalokba indang ka lir. Saka tanübo tanela nung asenoki ibaji angatettsü meranga bangla, it is still personal for those who allow Christ to be our shepherd. Shirnoki sa, Tsüngremji, Tsüngrem nemji nükdaktsütsü meranger. Shirnoki sa, Tsüngrem den jajatsü mulunger. Shirnoki sa, Tsüngrem tekümzükba dak jenoka litsü mulunger. Parnokji David chuba dak atalokba amaji, pa taküm nunga ataloktsü. Iba jagi kuli agütsür. Tanabuba, iba laishiba tukongtem yabo asenok aikati memorize asü adokogo. Lanua nungi kanga dang sapua Sunday school tesayurtemi aser tsüraburtemi sayuba laishiba tukongji iba ya ka lir. Asenok item tukongtem ya ajak angazüka lir, meteta lir. Iba ya Tenüngsang Ken 23. Aser laishiba ne asoshi tajungtiba kechi ta süra bangla aikati 23, Tenüngsang Ken 23 jia ta shitettsü. Saka ni tanü asenok dang shinübaji, asenok mulungjang nung memory süa, asenoki Tenüngsang Ken 23ji angazüka alibaji tongtibangba masü. Saka Tenüngsang Ken 23 nung sanükba indang tashi, iba indang angatetbaji tongtibangba lir. It is not knowing the Psalms 23, but knowing the power of the Good Shepherd. Iba sanükba dak aliba tashi indang asenoki metetbaji tongtibangba. Par sanükertemi, par otsü nung parnok tatalokba ya ashir. Alima nung ayazüba shiruru ajaki chiyungtsü manguba lima nunga, tensa ka nunga, sanibo pa ajitsü chiyungtsü nguteter. Kechiaser sanükbai san asoshi chiyungtsü anepalur. Kechiaser kodang timtem aser tokrong tekangshi arudir, parnoki, parnok agitsü asoshi, parnok ajitsü asoshi, parnok anisüngzüktsü asoshi, iba sanükba yagi parnok nem ngudaktsür, parnok nem agütsür, parnok tepok süngdaktsür. Anungji sanüker ka kübok, san alitsüba anisüngzükji kanga dang tulu ta asenoki angateter. Old Testament, Tejen Lai nung reprangabangla, Israel nunger küm 40 tashi, lisem lima nung jajaba indang asenoki otsü angashir, aser meteta lir. Aser item otsütem nung reprangang, item alartem nüji nguteta parnok tenangzükba lima kati aotsüba asoshi, küm 40 jajaba nungji, parnoki merizüngba, parnoki yanglua makaba, parnoki tsüna mayuba chiyungtsütem parnok angu, aser parnok tepok asüng, aser anogoshia parnok tepok asüngtsü chiyungtsü, iba sanükeri parnok nem agütsü. Tejen Lai nung tatalokbaji dang masü, saka Tasen Lai nunga tatalokbaji reprangabangla kasaji dang lir. Tasen Lai nunga nisung mi pungu chiyungdaktsüba to asenoki mulungjang yarur südi. Aji süra molok 12 dang. Molok 12. Anungji, sanükbai san ayagi mesüdaktsür. In the hopelessness of a human, God can still provide. Ali meimchir timla samaba mapang ka nunga, iba sanükba yabo alima meimchir nema chiyongtsü agütsütsü akoker. Iba sanükba dak iba tashiji lir. Tasembuba, santem ya mela mela samar. Tatishitsü agi, remji kanga dang junga ngura bangla, ano iliniang tajungba, iliniang tajungba süta ta remji apa yua, parnoki remji chiyonga chiyonga aodang, parnokji metemer nungi, lokti nungi sama aor. Parnoki bilemer, yangi nung ya ano oa kia alibaji tajungba sütsü, anungji telokji toktsür memeteti dang chiyongtsüji chiyonga aodang telok nungi pila aor. Parnoki bilemer, ano oa kilenji tajungba alitsü, anungji iba oa kilen jagi aotsü merangdang, pai sanükba amadoker, aser par metemer san telokji amadoker, aser pa tejakleni nemzü aodang, pa telok nungi pilar, aser sanji mela mela samatsü akoker. Pezübuba, parnok kodang shiruru tulutem asaba aser parnok dangi aruba ngudir santemji jenshia aor akoba. Sanükbaji liaka parnok tsübua kodang arudir parnoki jenshitsüsa parnok mulungjang jagi arur aser iba mapangji parnok samar. Tanur dang zoo nung mulusungzü sayutsü asoshi anir ao. Aser iba mulusungzüji sayutsü asoshi pa shibanga lidakjagi tera anasa aodang, iba mulusungzüji asaba pa arba olaji onoki angashi. Tanur ajunga lir asen asüng atendentsüsa, mulusungzü ola ya, pa arba olaji tesüngmangtsüka ola tokteter. Arem ajunga anokshia, süngsem ajunga anokshia amai, menunok arur amai, kecha agia sütsü makokba tetsübu olaka, mulusungzü agi pa kodang ardir adoker. Santemi mapang shia, yamala shiruru tulu asaba, parnok tenük agi ngua parnok ajizü aruba, iba tetsübu tiaji parnoki angur aser idangji parnoki tsübu süta, tsübuba agi parnok kümzüktsü asoshi ajiner aser iba mapang nung santem aika sama aor. Asenok tamangertem tetsübu agi sünga lir. Asenok meket panga alibaji tetsübutsü agi sünga lir. Tarutsü tia bilemteta tsübuba. Taoba tatalokbatem aseni inyakba temenen agi asenok tsübudaktsüba. Tang indang telidak tatalokba tetsübu. There are thousands of people who wakes up early in the morning with fear. Anepdangshi tanü, tanü ta tsübu süta sakba ali meimchir merjangsa merjang lir. Khuret balala bener koma asütsü koda inyaktsü ta temulungjang nung mesemi. Anepdang sakdang nungi iba khuret bener sakba tamangertem, ali meimchirtem aika dang lir. Are you one of them? Na item rongnung ka asü? Na khuret tulu ka bener, tetsübu ka bener, na tang ya lir asü? Asen arogo nung Lungmen Fellowship toagi aliba. Iba fellowship nung 2017 asenok Christmas mapang nungdo parnoki asen sanükertem, pastortem ajak ya noksa kaka yanglur, san shitakba yutsür, sanükertemji tanurtem, par kiyonger tanurtem sanüker sübutsü sübur, iba san anükba, san alidak tesem nungji san nüka parnoki sayu aser aji terprang nütsüka aser taji nütsüka liasü. Ni amanger asenok aikati iba tesem dagi tur lanurtemi inyakba to kanga temoatsüsa noksa agia asenoki tangoka yuogo, reprangogo, nguogo. San to asenoki tang bilemteti, iba santem to kodang tezüleni oa lidir, sanüker tanurtemi ajok bena aliba dogi, ajok tekirak dogi, tekong dogi, yir külen parnoki tanemi dang atsür arur. Tezüleni oa lili san tekong nungdo iba ajok to inoktsüli tanemi atsür aruli ta, oa aliba ajakji parnoki atsür benarur, oya lili atsür aruli, tezüleni oa lili bener aruli, chiyongtsü agütsüli ta parnoki inyakbaji asenok ajaki temenung ratsü ka dang reprangogo. Aser shitakba sanüker kati, Israel nunga sanükba yimya nung ibaji ka ta asü. Amang nung pa tiyongtsü ser, mangsema aruba mapang, santem prokshia oa lidangji, pa ajok jagi tanemi bener arutsü, tezüleni oa libatemji bener arutsü, oa libatemji bener arutsü, telok nung jajadaktsütsü, telok tengkülemi lidaktsütsü, pa anasaji ayutsü, ta iba ajokji parnoki amshi. Ibri nunger oshi agi, iba ajok sanükertem ya amba ajok dangji, Mish'eno ta ajar. Aser iba Mish'eno, Ibri oshi nung ashiba ajok dangji, teyari agütsüba ta ajar. Asenok tasüba aika ajurua arur. Ozü asoshibo Tsüngrem maliana ta asen pang nungi adoktsüsa, ayakua temba timtem tekangshi asenoki aika ajanga arur. Iba ama mapang nung, Mish'eno, ajok. Iba ajok jagi Tsüngrem chirtem, tezüleni oa libaji tanemi bener arur, aser Tsüngrem chirtem jajadaktsür. Ni asoshi Tsüngrem mali, ozü tekümzüker mali, ozü asoshibo temoatsü maka ta bilema, nemzüa tezüleni aoba, telok nungi pila aotsü merangba, tanela nung samatsüsa oa aliba purtemji, sanükbai ngua meteta parnokji tanemi Mish'eno ajok jagi parnoki bener arur, aser telok nungji jajadaktsür, pa sanükba kübok ano itemji lidaktsütsü meranger. Na Tsüngrem nungi mepiladaktsütsü asoshi, na akoksatsü aliba nungi pai na anir arutsü meranger. Kechiaser na Tsüngrem tanükba kübok jajar. Ni kü o tembanger. Aser ni nenok dang ya asünanger. Na Tsüngremer san rongnung tena liasüng mali. Na ya sanükba dak aliba tashi indangji angateta lir mali, ajangshir majangshi. Tenüngsang Ken 23-ji ne temulung nung rizünga ayuba, nai memory sa yutetba, nai züngteta shitetbaji dang asüng, Tenüngsang Ken 23 nung sanüker tajung indang ashibaji, nai ya iba tashiji ajangshiogo ma. Nai ya iba tashiji ne taküm nung, ner kibong nung ajangshiogo ma. Khristai anükba san telok rongnungji na tensema lir mali, ni ya tensema lir mali. Iba san telok nungji atenertem asoshibo, koda anisüngzük aser koda temulung lemtettsü jangratemtsü lir. If you are not, iba san telok nungji na meteni lir bangla, tamangerbo tamanger sür nung na iba san telok nungji meteni na nasasa lia, tanü iba jenjang nung na iba telok nungji meteni lir bangla, may God find you tonight. Taonung Tsüngremi na angutsü meranger. Tsüngremi na ngudakjang. Na tezülen nemza aliba, na telok nungi pila oa alibaji, Mish'eno jagi atsür arua telok nungji na tendakjang. Ni na asoshi maneni sarasademtsür. Tsüngrem o ajanga, asen menen asoshi sanükbai taküm bendanga agütsüba indang nenem angateta kümdakjang. Na Tsüngrem kidangi arutsü asoshi, ne mulungjang nung Tsüngremi jembiang. David chuba, shibai Tsüngrem pa asoshi sanüker tajung ta Tenüngsang Ken 23 nung zülu. Pai Tenüngsang Ken 23 tembangba nungji, tanganütsü, jangratemtsü, mulung anisüngzüktsü asoshi o ka zülua lir. Aser ibaji, Kibuba kidang teti alitsü. Taküm July tashi ta masü. 2021 tashi ta masü. Küm 5 ta masü, küm 10 ta masü. Saka Kibuba kidang teti alitsü. Sanükba kübok, pa san telok nung shibaisa liteter, pa taküm süaka shia arutsü. Aser Kibuba kidang teti alitsü. Onsara jangratemtsü. Asen tanela anisüngzüktsü oji ibaji lir. Kibubar san telok nung atenba jangratemtsüji koda. Na yangji tena lira bangla Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi na ano maneni moajang. Na yangji medeni lir bangla taonung Tsüngrem dang shidi. Kibuba nai ni nguang, Kibuba nai ni ajiokang. Aser ni ya teti tatem makaba telok nung alitsüsa. Teti tatem makaba lima nungji litettsüsa. Nia ne san telok nungji atentsü ni meranger. Kibuba nai ni nguang, aser ne san telok nung nia züngokang ta Kibubai bushia arudang. Sanüker tajungi temenenpur bushia arudang, ni yangi lir, nia nguang, ajiokang, nia züngokang ta asenok ajaki Tsüngrem dang sarasadema iba temoatsü agidi. Tsüngremi amangba pur ajak maneni dang moajang. Amen.